Швыхъвлапын бзита, апшыгӏвчва тлапӏаква, швгӏахӏрайгвитӏ хӏнатра «Уыхъвлапын бзита, хӏреспублика» швапшырныс. Уахьчӏва, июнь 6, аурышвгӏвгӏвы бергьльы Пушкин Александр Сергей йпа сквш 225 йхъыцӏуашын, уахьчӏва хӏнатрагьи ауи йзынахӏырхитӏ. Астудия дхӏысаспӏ Къарча-Черкес Республика ауагӏа рыгӏвгӏвы Аджьбакь Хӏаджьисмель. Хӏаджьисмель, уыхъвлапын бзита, йхӏгвапапӏ хӏстудия апны угӏахӏбарныс. Швыхъвлапын бзита, Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Пушкин йыршӏыйара хӏхӏварыквын, щардагӏвы ргвы йгӏанагуашзапӏ, ауи йыршӏыйара ужвыгьи зны уаквчважвушта, шӏыцрата йухӏвуш ачӏвыйа, йгӏахъвытӏуаш ачӏвыйа, ауаъа щарда цӏуата йалырх йаларцӏатӏ, йдырхъвыхтӏ зхӏвуш щардагӏвхушзапӏ. Ауаса сара йшызбауала, Пушкин Александр йсатырква уанрыпхьауа, йанакӏвызлакӏгьи шӏыц-шӏыц тшузыгӏахъыртӏитӏ, датша хъатакӏла уырпшыхитӏ, магӏын цӏолакӏ тшгӏахънатӏитӏ. Уара угвгӏанаграквала тшхӏыцагӏвшара стахъын ужвы ауи йыршӏыйара, йуысара гылартата йаму аурышв литература, ауагӏахъа литератураква рпны. Аурышв литература апны Пушкин йгыларта щарда цӏуата йырхӏвахьатӏ, ауи магӏныта йыму гӏалыркӏгӏахьатӏ. Ауи йара йгӏвыраквала, йара йакъыльла йгӏайырцӏабыргтӏ. Ауаса адунейла йгӏахӏахвырквын, ауи ймагӏны йгӏвыраква ратакӏраквалагьи узыбитӏ. Йауухӏварыквын, заджвы дмагӏщауата йпхьадзатӏ ауи ужвы хӏызту азаман апны йгӏауахвырквын, ауи йгӏвыраква адуней йабызшвата 83-ла йатаркӏхьатӏ. Ауи ауыла йанкъвакъвушта аурышв литература йалу, Аллахӏ йдырпӏта, Толстой йакӏвзапӏ. Ауаса йара ауыгьи йгӏанарбитӏ ауи йгыларта йшалымдзгӏауа, йалахӏара акӏвымкӏва. Ауи йгӏвыраква ратакӏраква СССР абызшваквала йатаркӏыз 500 йнадзун. Ауи ужвыгьи йашӏамсуата йатаркӏитӏ. Са сзайгвыргъьауа ауи акӏвпӏ, абаза бызшвагьи ауаъа хӏаланакӏитӏ. Пушкин йгӏвыраква абаза бызшвалагьи йбыжьгатӏ, йхӏымапӏ ауи. Гвыргъьара дупӏ ауи. Ужвы йалкӏгӏата, Хӏаджьисмель, ауи абаза бызшвала йбыжьгакваз, ауи шыншаз уаквгӏашӏасырныс, апшыгӏвчва ргвы рзынаурхарныс стахъыпӏ. Ауи джьащахъвапӏ, азцӏгӏара джьащахъвапӏ. Йаухӏварыквын, араъа ауи уаквчважвауа уалагарквын, ахӏбара йцӏбарала тӏакӏв угӏамгӏвайсра атахъхуштӏ. Йаухӏварыквын, йапхъахауата Пушкин йгӏвыра абаза бызшва йгӏалазжьыз, йатазкӏыз Тобыль Тольыстан йакӏвпӏ, ауи зынла йхӏхӏвара атахъыпӏ. Абар араъа йсыцгӏазгын, араъа спахь йщтӏапӏ, ауи Тольыстан йатайкӏта, йапхъахауата абаза апхьагӏвчва рыхъазла йгӏацӏищтыз, хрестоматиян ауи злаз йгӏацӏищтыз, асквш 1134, ауи асхъан Черкесск Сулимов хӏва йапхьун, Сулимов акъала апны йгӏацӏцӏыз ахрестоматия йгӏаншвалтӏ ауи. Ахьызгьи ари акӏвпӏ: «Апслачви апслачвакӏгӏви рлок». Ауи зымгӏвадзугьи абаза апхьагӏвчвагьи хӏрылата йгӏадыритӏ, зымгӏвадзугьи бзидздзагьи йгӏбитӏ ауи алок. Йаухӏварыквын, швабыж йджьащахъвата йгӏвыпӏ ауи. Арахь дшгӏаквчважвауагьи Пушкин, йара Тольыстан йшатайкӏызгьи араса джьащахъвадзапӏ ауи. Тольыстан ауи атакӏра данадынхалуаз асхъан йара бзи йбауа, йара йща йалу абаза шӏалахӏвара йаргванта йчпатӏ ауи. Йаргьи щта ани локпӏ, локпӏ, арыгьи локта йчпатӏ. Ауаса абаза шӏалахӏвара йазаргванта йатайкӏтӏ ауаъа. Йахъа даналагауагьи Тобыль Тольыстан рыцхӏа араса дгӏалагитӏ, йара хӏтурыхква шгӏалагауа, хӏлокква шгӏалагауа апшта. Тажвкӏи лыгажвкӏи аъан йа, ауат тенгьыз тшпыкӏ йбзазун. Дгӏаджвыквылитӏта хӏгӏайтӏта тшамцӏнахитӏ, агӏаншараква гӏайырбитӏ, ауасамцара алыгажв пслачвикӏуан дашӏамсуата, атажв дхыхун дашӏамсуата, сидрума. Ауат згӏвнабзазуз араса тдзыжвчкӏвынкӏ йыгӏвнан дара, нышв тдзыжвчкӏвынкӏ. Йрымазгьи ауи апш млыквта йрымазгьи йгьчӏвагӏвамызтӏ, араса агӏвптшыкӏ араса гылан. Агӏв зырхӏвауа ужвы йгьгӏаргвынгӏвыхуам ужвы анцӏуиква агӏв, корыто зырхӏвауа акӏвпӏ ауи. Ауаса ауи йанатайкӏуаз асхъан ауи апш ажва щарда, ажва джьащахъва щарда гӏайрысабаптӏ ауи Тольыстан. Йаргьи ужвы ауи уанапхьахуа асхъан йаъапӏ абызшвадырыгӏв йымаджьащахъвахуш араъа. Йаъапӏ, сидрума, абаза шӏалахӏвараква йрыдынхалуа агӏвычӏвгӏвыс йымаджьащахъвахуш араъа. Йаухӏварыквын, ажва хӏатырла, хӏвацӏгӏвы хӏва йхӏхӏвитӏ, ауи гьакӏвымма ауыжв анцӏуиква. Ауаса йанатайкӏуаз асхъан, ауи агӏвыра ангӏацӏцӏуаз асхъан, ауи хӏвацӏгӏвы, ажва хӏвацӏгӏвы, ажва хӏатырла, йара агӏаншащагьи ацгӏайырбазшва йызбитӏ сара. Хӏвацӏ-угӏвы, угьи алагылан ауи асхъан. Ужвы хӏажварква рпны орфография ажварагьи гӏауахвырквын, ауаъа угьи гылахым. Хӏвацӏгӏвы хӏхӏвитӏ, ауыла хӏалгитӏ. А йара ажва аэтимология анурхъвыхуа асхъан Тольыстан йаницӏаз, ауи швабыжта йгӏауыхъвахитӏ ауи. Йшгӏаншаз ажва агӏаншаща гӏаунаргвалашвахитӏ ауи. Ажвамырчӏва, ажва хӏатырла, атажв ажвамырчӏва. Ауи апшу йджьащахъва щарда акӏвагъа, сидрума, арса ауи дызхчуз, акӏвагъаква рыжвгӏваква йыквта ауи дшырхчуз. Даргьи ауат мачӏкӏ атахъхатӏ, алыгажв йхъа хърышвхуан, ауаса ддыршван. Ауасамцара и апслачвачкӏвын атурасы, ауи швабыжта йджьащахъвапӏ ари алок апны. Ауат зымгӏва, сидрума, абаза шӏалахӏвара йаргванта, ахӏващаква, абаза хӏващаква йраргванта йъатайкӏыз са заджвыла Тольыстан рыцхӏа сизыразпӏ швабыжта. Йаргьи ауи ахъа далагӏджвыквылтӏ атакӏра ахъа. Сидрума, ауи атеориягьи ауи апшта, атакӏра атеория ауи апштагьи тшгьайымтуазарызтӏ, ага ауаса йаъазтынгьи, йара йакъыль йгӏайнахӏвыз, йгвы йгӏайнахӏвызла ауи йатайкӏын, ауи уарыразуашта акӏвпӏ йшаъу хӏара хӏлитература ахъазла. Ауи акӏвпӏ. Уадыргӏвана арса хӏгӏамгӏвайсырквын датшагьи гӏаншара джьащахъвапӏ хӏызнийауа хӏара. Хӏара абаза хӏуысагӏв бергьльы Иуан Гӏалиса йатакӏраква, ауи гӏвпоэмакӏ атайкӏтӏ ауи Пушкин йчӏвыта. Швабыжта зджьара йгӏанымхауата арса са схъатала сырзыразпӏ ауи йшатайкӏызгьи. Йара ауыгьи Тобыль Тольыстан йапшта арса хӏа хӏчӏвы, хӏа хӏхӏващаква, сидрума, хӏа хӏшӏалахӏвараква дырзаргванта, йара йталант алайцӏауа, ауаса бзидздзата, бзидздзата ауаса йатайкӏтӏ, ауаса гьакӏвым. Ауи ари нарт хӏва йызхьицӏаз арса йазкӏкӏра чкӏвын йалагылата адуней йгӏаквылтӏ ауат агӏвпоэмакӏгьи. Ауат рыхьызквагьи гӏаухӏва йауаштӏ араъа: «Апаштыхӏ пхӏи абжьыгӏв пельуанчви». Ауи азакӏы, йара ахьызгьи йббума ауи йшазаргвану арахь хӏхӏващаква, хӏшӏалахӏвараква агьиква йырзаргванта. Арахь арыгьи щта ауи апшта дукӏ ахьыз йалайцӏаквазгьи тӏакӏв арса йгьудырхъыччитӏ: «Апопи ауи йынхагӏвы Балди рлок». Швабыжта агӏвбагьи швабыжта джьащахъвата арса йатайкӏтӏ Гӏалиса, Аллахӏ дизыразхатӏ. Ауи тынха пшдзата арса Пушкин далагӏдыруата арса йхӏызгӏанижьыз гӏвырапӏ. Йара араъа мачӏкӏ Гӏалиса йгӏвыра мачӏдзакӏ сакъвыцӏпӏта зны. Йара са йшызбауа ауи акӏвпӏ: абазаква зымгӏвагьи бзидздза дыгӏбитӏ Пушкин. Ауаса акӏвпӏ йшыспхьадзауа са. Апхьарта, са схъатала апхьарта санапхьуз, ауи йацкӏыс бзи йызбуз уысагӏв урышв литература хӏанапхьуз дгьрыламызтӏ. Ауи йара бзидздза ауаса йсзырбаз Гвым, хӏара арыпхьагӏв бзи зыхьыз гауа дхӏымапӏ ауаъа, Хъабльахь Аскьар. Ауи Аскьархауа Евгений Онегин уысала йгӏву ароман збарла йдыруан ауи. Ауи датшагьи уыса щарда ауи збарла арса йхӏвауа гьиуа, йара апхьарта хӏанапхьузгьи хъагьи ауи джьахӏщауа швабыжта хӏиздзыргӏвуан ауи. Арса Хӏйыдгыланта ауи йшихӏвуз, дшгӏапхьуз, ауат ауысаква бзи йшхӏирбаз, швабыжта, швабыжта ауаса йгьсхъаштылхуам са уахьчӏва йъагӏадзазгьи. Йаргьи Пушкин анырхӏвара асхъан зынла спахь дгӏагылитӏ ауи Хъабльахь Аскьар Бакьмырза йпа. Швапхата дшвыман. Швапхата, швапхата, швабыжта щта, йаргьи ауысара бзи йбауа ауаса. Евгений Онегин ауи ауыса збарла дапхьауата. Ауи апш датшагьи заджвы сйынйатӏ сара Апсны. Апсны руысагӏв Мушни Ласуриа хӏва дрымапӏ уысагӏв бзидздзакӏ. Ауи Евгений Онегин апсуа бызшвала йатайкӏын, ауи зны щта Апсны сцан, интервью гӏайыквсхуан ауи Мушни Ласуриа. Ауигьи хӏаквчважватӏ щта Пушкин йатакӏра, ари шпакъву, ари шпакъву схӏван, сицӏгӏа дагьийын, уа ауаъа дгӏалаган збарла апсышвала дара рхӏваща дгӏапхьауа далагатӏ арса, сахӏат бжакӏ дгӏапхьазапӏ ауи арса. Саргьи дашӏаскӏнысгьи хъагьи арса сгвы йамуа, сйызрыгӏвланда ари схӏвауа, швабыжта ауаса, ну, сгвы йрычӏватӏ, ауаса гьакӏвымта ауи Хъабльахь Аскьар Бакьмырза йпа йапшта, ауыгьи швабыжта сгвы йрычӏватӏ. Йари йатакӏра абари Иуан Гӏалиса, ауат сгвы шдырчӏваз апшта Иуан Гӏалиса рыцхӏагьи арса сгвы йрычӏвауата, ауаса йатайкӏтӏ ауи Пушкин йгӏвыраква, йпоэмаква. Саргьи щта сынасып йгӏанакӏын ауи йыршӏыйара тшазынасырхатӏ. Саргьи ауи йгӏвыраква хъсрышвтӏ, дагьйитӏ, ауысаква, ауаъа суысаква разкӏкӏра абар араъа спахь йщтӏапӏ ауи ауысаква хӏва. Ауат йызлалсыргушыз арса уыса бзидздзакӏ стахъын арса, уысагӏв дукӏ йажваква стахъын абаза бызшвала йатаскӏта. Сгӏарылапшын ауат адуней ауысагӏвчва, ауат йрыуата гӏвыджь арса йгӏарылсхтӏ, ауи Пушкин апхъа дгылата и Генрих Гейне ауи йымщтахь дгӏайуата. Ауат агӏвыджьгьи ауысагӏв йзынархата ргӏвыраква арса, ауат сонет квпшыра йтагылата йыргӏвытӏ ауат агӏвыджьгьи. Ауат гӏалсхын йара йджьасщатӏ, ауат рквпшыраквалагьи йапшыпӏ ауат. Гӏвстрофакӏ гӏайитӏта уадыргӏвана хпа-хпа сатырымца арса гӏвсатыркӏ, гӏвстрофакӏ гӏайхитӏ. Ауи Шекспир йсонет квпшыра йгьапшым, ауат дара рсонет квпшырала йгӏандыршаз уысапӏ. Абар ауат щарда сыркӏытӏ, ауаса йатаскӏын ари сгӏвырагьи йаласыргылхтӏ араъа. Ауи йауазтын тӏакӏв ауи Пушкин йчӏвы уахьчӏва ари хӏанйара апны сгӏапхьа йауашызшва йызбитӏ са. Швабыж йыргвапхушта йспхьадзитӏ, аздзыргӏвчвагьи ауи ухӏызгӏапхьарквын. Аллахӏ дбзыразхатӏ, Альбина. Ауи йаргьи ауысагӏв йызцауата, ари акӏвпӏ ауи ахьыз, ауи асонет, Пушкин йсонет. Ауысагӏв, хвы азумбан ажвлара рбзибара, йахъцу арчвхъвараква ласыта рбжьы щаквцӏуштӏ, ачӏвы йхъарцӏузтын уыхьыз аугӏажвпӏара, убагъьарали ущаквкӏырали ауыгьи учхӏуштӏ. Уара упаштыхӏпӏ, уынцӏы, уымгӏвайс йхъваз заджвыкӏта, учӏвырхъа ахвитра йащцаз уакъыль йъахӏвауа, йгӏашӏухуамцара ашвырква ухъвыцраква йдырсуа, бзи башагьи гӏапсашагьи хъара тшырчвыкӏта. Хӏаквымта йуквнагу ухъатала йгӏашӏуцӏуштӏ, анхаша йуквнагу ухъатала йгӏаупхьадзуштӏ. Уразума щта, аршӏыйагӏв, уа абарауатла? Уразызтын, уыджьагӏвгӏвчва райшараква чхӏа, йуымлахӏауа уара агвымхахагӏвчва рхӏа, ушынцӏуаш, ушчӏвырхъуш уазабакӏ уылахь ахӏвырматла. Абауи акӏвпӏ Пушкин ауи, йара арса ауысагӏвчва йырзынарху уасйатзшва йызбатӏ арса санапхьагьи хъагьи, йара йгӏанахӏвауагьи ауи акӏвпӏ щта. Уысагӏвта тшупхьадзузтын ауаса уаъазара атахъыпӏ Пушкин йшихӏваз апшта. Ауи ахъаз гӏваца йгьйымхӏватӏ ауи. Ауи йара йбзазарала сидрума, йара йыршӏыйарала, йара йгӏвыраквала йгӏайырцӏабыргыз агӏаншарапӏ ауи ауыса. Ахъаз гӏваца йгьгӏанымшатӏ, цӏабыргыпӏ ауи, цӏабыргдзата йгвы йгӏатшшаз сатырпӏ ауат зымгӏва. Ауи акӏвпӏта Пушкин уйыпхьауа уалагарквын, ужвыгьи шӏыцрата йгӏахъутӏуаш гьмачӏым са сшапшуала. Йара ауи йатакӏраква, ауат агӏвацаква хӏахвыргьи, ауи йатакӏраква йырзухӏвуш, сидрума, нхарата йырзугӏвуаш ужвыгьи йгьзакӏым, йгьыгӏвбам. Ауат ужвыгьи апхъахькӏьала йхӏызпшитӏ хӏара йшызбауала. Пушкин дгӏадырйщтара сквшы 225 ахъыцӏитӏ. Ауи, сидрума, ауаъара сквшы шахъыцӏхьугьи, ауи уахьчӏвагьи дхӏыцта дбзазауазшва йаъапӏ, ауаса йзыъу ауи йгӏвыраква уахьчӏва хӏзамангьи йаквыргӏапспӏта акӏвпӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ, Хӏаджьисмель. Апшыгӏвчвагӏрата дакъикъаква аурышвыгӏвгӏвы бергьыльы Пушкин Александр Сергей йпа йыршӏыйара, йынцӏра-бзазара йазынарху агвгӏанаграквала йалу агӏвырахвыц швгватра азынахӏырхитӏ. Пушкин Сергей йпа Александр асквш 1791 июнь ацба дйытӏ. Аурышв уысагӏв, агӏвгӏвы, атурыхдырыгӏв, аурышвква йырхъазымкӏва рахьарат ауагӏаквагьи хӏыхъазла алитература апны гыларта ду ззыгӏбауа дыгӏвгӏвыпӏ. Йынцӏра-бзазара ауацӏала Александр Сергей йпа йнардзата 12 поэмакӏ, йнардзамкӏва цпоэмакӏ, быжь турыхкӏ, 15 художественна гӏвыракӏ, агӏдрамма гӏвыракӏ, йара ари аъара статьята йгьи 785 уысакӏ йгӏвытӏ. Ужвыгьи гӏвыра пшдза щардала хӏйыргвыргъьарын Пушкин Александр йылахь йызнарыхӏазырыз ахысра ашӏашвара акӏвымзарквын. Февраль 10 асквш 1837 ауи Дантеси йари рашӏашвара йацӏыхъвашарахаз йхвырта ду йгӏалцӏла адуней йхӏваджьтӏ. Александр Сергей йпа сквш 37 акӏвын дызтаз. Ауысагӏв ъаза йкартква, ауи йзынарху асуратква, дъадзабгаз йгӏайрысабапуаз апкъыгӏваква ргӏарбараква акӏвдыршитӏ. Йыршӏыйара йгӏалху ауысаквала дгӏаргвалашвахитӏ. Всё в ней гармония, всё диво, всё выше мира и страстей. Она покоится стыдливо в красе торжественной своей. Она кругом себя взирает, ей нет соперниц, нет подруг. Красавиц наших бледный круг в её сиянии исчезает. Куда бы ты ни поспешал, хоть на любовное свидание, какое б в сердце ни питал ты сокровенное мечтание, но, встретясь с ней, смущённый, ты вдруг остановишься невольно, благоговея богомольно пред святыней красоты. Пушкин Александр Сергей йпа йыршӏыйара ала гӏаргвалашвахырныс йтурыхква рпны зигӏвата йгӏайырбуз атурыс джьащахъваква суратта йыргӏвырныс рмурадта адзыгӏвбжьагӏвчва йгӏадгылыз Йынджьыгьчкӏвын апхьарта апхьагӏвчви ауат суратгӏвра йазызбжьауа Быджь Амири хӏрынйатӏ. Амир асабиква ауысагӏв, агӏвгӏвы йбзазара турых, йчвахъабага син адзхъа дрызгӏаквчважван, дасугьи йгвапхауа атурысква ргӏвырныс хачӏвы райттӏ. Асабиква ршӏыйара йаназыгӏбжьауа асхъан ашвапхаква гӏахӏрысабапитӏ, ауысара гӏахӏрысабапитӏ, аурышв классика произведенияква гӏахӏрысабапитӏ. Ауи йанырдхӏыргӏвуа асхъан йарахӏхӏвитӏ, ауыса хӏгӏапхьитӏ, ауыса гьацхӏырдыритӏ ауаъа. Ауи атурысква йгӏанахӏваквауа дара йыргӏвыхитӏ, рыла йгӏацӏыржьуамца. Ауаса уахьчӏва адзыгӏвбжьа хӏгӏайын, ауи апхъалагьи йгӏадыруан, ари йырчпахьата йшгылу йтурысква. Ауи атурысква йхӏырпшыхвамца, дара-дара асабиква йыргӏвыхитӏ. Ауи асабира апшдзара дазнабжьитӏ, асаби апшдзара бзи йбауата дгӏадзынгылитӏ, ауысарагьи ауи йацибауата. Ауат йгьалыхым агӏвба, уысара кӏьыдата, агӏвра кӏьыдата хӏва. Ауи зымгӏва хӏаргьи хӏанхъвыцыз йара ауи Пушкин йуысаквала йалу атурыхква, ауат ракӏвын хӏыздырпшуаз. Хӏаргьи абар ужвы асабиква ангӏабжьауа асхъан ауи йтурыхквала йазыгӏбжьитӏ, абзазарагьи йазыгӏбжьитӏ, апшдзарагьи йазыгӏбжьитӏ. Ауи йажва щтацаща, апшдзара, ауи макъымта йаму, ауи зымгӏва асабиква йгӏаргвынгӏвитӏ. Ауи йгӏалцӏуа абар уахьчӏва йгӏбитӏ зымгӏва араъа. Асабиква йызнымкӏва йрасхӏвитӏ са, Са срыцызнгьи срыцымызнгьи дара-дара абари апшта йанакӏвызлакӏгьи ашвабгъьычкӏвынква рымата, блокнотква рымата, ауи апш зарисовка, этюд хӏва йапхьитӏ ауи апсабара апны уангӏуа асхъан. Ауи апш этюд йцата апсабара йгӏахъыркӏвгӏамца йыргӏвныс, тшазырбжьаныс, йахьагӏвазалныс. Апхӏвыспачкӏвынква акъылбаста, урышв бызшвала «Русалка» хӏва йазпхьауа апхӏвыспа пслачва дыргӏвырныс ртахъхатӏ. Ачкӏвынчва къару злаз, йалачпаз апельуан йтурасы гӏалырхтӏ. Шинкӏауа Рамазан ари апельуан йыла Руслан йтурасыта йгӏацӏажьын асуратгӏвра джвыквицӏатӏ. Простишь ли мне ревнивые мечты, моей любви безумное волнение? Ты мне верна, зачем же любишь ты всегда пугать моё воображение? Окружена поклонников толпой, зачем для них казаться хочешь милой? И всех дарит надеждою пустой твой чудный взор, то нежный, то унылый. Мной овладев, мне разум омрачив, уверена в любви моей несчастной, не видишь ты, когда в толпе их страстной беседы чужд, один и молчалив. Терзаюсь я досадой одинокой, ни слова мне, ни взгляда, друг жестокой. Хочу ль бежать с боязнью и мольбой, твои глаза не следуют за мной. Хӏаджьисмель, абар Тобыль Тальыстан йатайкӏыз уангӏаквчважвуз ауыгьи йгӏаурахатӏ абызшвадырра ахъазлагьи магӏны шаму. Ауаса ужвы тӏакӏв рыцӏа йауацӏыхта йгӏаухӏвара стахъыпӏ ари аурышв гӏвгӏвы бергьльы, ауысагӏв Пушкин Александр йгӏвыраква абазала йъабыжьгаз магӏныта йазубауа. Ауи магӏны ду амапӏ схӏварыквын ауи мачӏчвапӏ. Ауи амагӏны швабыжта, швабыжта кӏара йнадзитӏ ауи, йдудздзапӏ ухӏвара атахъыпӏ. Йауухӏварыквын, йара хӏлитература злагӏджвыквылыз ахъа уанапшра асхъан ауи Пушкин йгӏвыра алагылу хӏхъа аладухара атахъыпӏ хӏара. Йауухӏварыквын, Тобыль Тольыстан рыцхӏа ауи дгӏвычӏвгӏвыс гвыбзыгъан швабыжта. Ауи йгӏайгвынгӏвуан литература аъамкӏва йгӏануршара ахъазла алитература ду, ауысагӏвчва дуква, агӏвгӏвчва дуква уршӏпшра шатахъу, ауи атакӏрала йгӏаджвыквылра шатахъу. Са йшызбауала, йанакӏвызлакӏгьи ауагӏа йрылата йбзазара атахъыпӏ Пушкин йыхьыз. Йауухӏварыквын, ауи йгӏвыраква йанакӏвызлакӏгьи йбзазуштӏ. Ауаса йанаъазара ауи йыхьызгьи абауаса йхӏыцта йбзазруштӏ, ауаса йызбитӏ са. Хӏаджьисмель, хӏайчважвара уахьчӏва ауыла йалхӏыргапӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ уахьчӏва хӏнатра уъагӏалалыз. Шваргьи швсыразхатӏ. Апшыгӏвчва, йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва студия дхӏысасын Къарча-Черкес Республика ауагӏа рыгӏгӏвы Аджьбакь Хӏаджьисмель. Ауысара апшдзара йанакӏвызлакӏгьи швбзазара йалазтӏ. Бзила.